Meie tervis. Tervis on midagi sellist, mida me saame kõik hoida. Aga kuidas ja mismoodi ja miks üldse peaks kasutama vahel kirjandusabi? Seda teemat lahkame juba koos joogaõpetaja ja loodusterapeut Mailis Kivistiku ja noore Marie-Heleeniga, kes on sel teemal vägagi kogenud, aga teisalt huvitatud ka üldiselt maailma toimimisest. Tere tulemast taskuhäälingusse inspireerivad raamatud. Mina olen Triin Sooäär ning see podcast valmib noorteinfoportaali Teeviit eestvedamisel, olles toetatud Euroopa Komisjoni poolt ellu kutsutud Euroopa noorteaasta tegevusest. Kui sa veel ei tea, mis on noorteinfoportaal Teeviit, siis tegemist on Haridus- ja Noorteameti ehk Harno poolt hallatav infokanaliga ehk teenusega noortele. Aga tänases episoodis räägime me teemal meie tervis ja sellest, kuidas üldse kirjanduse kaudu saab aimu tervisest ja ka loodusest üldises mastaabis. Ja minuga on täna siin Marie-Heleen, kes siis on pärit Järvamaalt ja lisaks sellele, et ta on hästi äge aktiivne noor- ja lapseõiguste saadik, siis ta tõesti ka on noortesaates Crash saatejuht, nii et temale ei tohiks mikker võõras olla ja samamoodi ka Mailis Kivistikule, kes on siis Mai Vistiku looja, näojooga ja joogaõpetaja. Nii et sellised vahvad tiitlid. Aga tahakski kõigepealt teada saada, et kuidas ja mis on teie seos raamatutega, et kus see huvi üldse alguse sai? Marii, soovid sa alustada? Jaa, ma võin alustada küll. Tegelikult see algas niimoodi, et kui ma olin äkki teises klassis, esimeses klassis, siis mul üldse ei meeldinud raamatuid lugeda. See oli nii nõme ja tüütu kohustus me jaoks. Aga siis ma leidsin mingisuguse raamatu, mis nagu hakkas mulle meeldima. Siis ma hakkasin neid samu nagu neid teoseid järke nagu lugema. Ja siis see oli hästi huvitav ja siis ma nagu sain aru, et vau, et raamatud võivad päris lähedad olla. Ja siis ma hakkasin edasi lugema, kuni ma jõudsin äkki mingi 12-13 aastane ja siis mind hakkasid huvitama niisugused vaimsed raamatud, nagu mis räägivad vaimsest tervisest üldse kõige siuke humanitaar ja psühholoogia ja kõik see. Ja siis ma leidsin selle enda jaoks ja hakkasin neid raamatuid lugema ja kuni tänaseni loen ja olen väga õnnelik. Väga huvitav. Nii põnev, ma just kuulan, et nii noorelt. Mina väiksen, mul luges ema muinasjutte. Lille muinasjutud olid väga toredad ja väike Mai raamat oli, võib-olla ei olegi kõik teadlikud sellest, aga oli ühest siis väiksest mais, kes ei tahtnud süüa ja lõpuks kadus kappi alla ära. Oli jaa, mul tuli ka meelde. Ja siis ta mulle seda koos luges, et ma ikka sööks, sest mulle ka ei meeldinud süüa. Aga terve kooliaja ma mäletan küll, et see oli piin lugeda neid kohustusliku kirjanduse raamatuid. Ma lihtsalt lugesin, sest pidi, aga mulle üldse ei meeldinud. Ma ei saanud sellest ilukirjandusest nagu aru, kuigi tegelikult nüüd ma mõtlen, et ma oleks võinud rohkem lugeda ja rohkem just seda kirja poolt endasse ammutada. Aga tõsisem huvi raamatute vastu tuli alles peale Erasmuse aastat Portugalis, kus ma tulin tagasi. Ja kui sa käid noorena üksi ära välismaal, siis sa saad tagasi tulles aru, et siin just kui nagu elu seisab või need mured, mis sul vanasti olid, on nii tühised, et sa ei saa isegi aru, miks sul need vanasti olid. Ja siis hakkas see küsimus, et mis siis elus veel on. Ja täpselt samamoodi nagu siin kõlas, et juba 13-14 aastaselt, eks ole. Mina olin siis, ma ei tea, 20. alguses, eks, hakkasin uurima küll alguses mingid eduraamatuid, siis eneseareng, psühholoogia, kõik sellised asjad ja nüüdseks on kõik need etapid nagu läbi ja praegu ma olengi puhtalt ainult tervis ja taimed, mis on väga-väga spetsiifiline, aga mind väga toidab. No taimed on üldse selline põnev teema, et sa lähed kas või loodusesse ja märkad juba nii palju huvitavat enda ümber, et tihti on selline tunne, et võiks olla niisugune leksikon kohe kaasas. Aga natuke sissejuhatuseks Marie-Heleen küsiks sinu käest sellist asja, et mida sa soovitaksid 13-aastasele iseendale, ehk siis peaaegu et aasta tagasi juba või mõni kuu, kes raamaturiiulilt uut teost otsides küsib, kuidas ma saaksin rohkem teada enda emotsioonidest? No kindlasti, et me julgeksin üldse minna raamatukokku ja küsida sellisel teemal mingid raamatuid. Et see juba oli selles eas mul nagu, siis aasta aega tagasi umbes väga suur väljakutse. Aga kindlasti, Mari-Liin Nurmani romaan, mis alles ka tuli, et see nagu võtab kõik kokku ja sa saad tunda, et okei, et ma ei ole üksinda, et teised tunnevad ka niimoodi, see on nii okei. Ja siis
issand, mis see oli? Igatahes üks raamat veel, kui mul pärast meelde tuleb, siis ma ütlen, et see raamat ka kindlasti jah. Väga head soovitused ja kusjuures Marilyn Jurman on ka üks meie järgmistest podcasti külalistest, nii et saab ka tema vaadet kuulda. Aga jah, selle teose puhul ma ise lugesin ta ühe õhtuga läbi ja puhtalt sellepärast, et ta oli nii päriselt kirjutatud ja tihti noorteraamatus keskendutakse sellele, et sul on üks noor ja tal on üks probleem, aga tegelikult meil kõigil on ju mitmeid asju veel. Et seal olid need üheks põimitud, mida on ka ette heidetud, aga samas eks see on lugeja enda valik. Aga Mailis, küsiks sinult sellist asjad, kui üks 5-aastane Mailis peaks sinult küsima, et aga kuidas ma saaksin rohkem teada loodusest ja ta seisab raamaturiiuli ees, mida sina soovitaksid? No praegu on väga lihtne sellele vastata, sest Mari Ojasaar on nii palju ilusaid lasteraamatuid teinud, pildid juures, seletused juures, lihtsalt teha see lahti ja tutvuda. Aga teisest küljest ka siia juurde, et loodust päris raamatutest ei saa õppida. Et sa võid mõelda, et sa loed läbi need leksikonid ja siis oled tark, aga tegelikus kontakt loodusega toimub päriselt praktiseerides. Ehk siis võtta see raamat kaasa ja mine jaluta metsas ka. Ja kui nüüd on tegemist 5-aastase lapsega, siis loomulikult koos vanematega, aga ma arvan, et Mari Ojasaare raamatud kindlasti on väga hea algus. Nii et mitte üksi metsa minna, Mari Ojasaare soovitus ja teisalt ikkagi vaadata loodust enda ümber ja praktiliselt seda kõike näha ka. Või loodusõpetuse tunnis mest kõige huvitumad ongi need praktilised tunnid, et sa päriselt saadki selle asja sinna kuhugi vahele panna ja näha neid membraane ja kõike muud. Aga nüüd siinkohal tegelikult küsimus teile mõlemale, et millised on olnud teie võib-olla nipid, et kirjanduse abil saada teada nii füüsilisest kui ka enda vaimsest tervisest? No kõigepealt on see, et uurida näiteks tuttavate sõprade käest, et mida nemad on lugenud ja mida nad soovitaksid. Või siis minna raamatukokku ja küsida nende käest, et mida lugeda. Ja siis ma olengi leidnud enda jaoks paar head raamatut. Üks on Mõtteviis, kus ma nagu tervet ei ole läbi lugenud, aga mingid tähtsamad peatükid, mis selles eluetapis mulle olid olulised, et neid lugenud. Siis emotsionaalselt ebaküpsete vanemate pärand, sest me ju tegelikult oleme nagu oma vanemate koopia ja see kõik tuleb lapsepõlvest ja kodust. Selle järgi oma emotsioonidest aru saada, et miks me niimoodi käitume ja mõtleme, miks me niimoodi teeme ja milline see muster üldse kõik on. Et need on väga head raamatud olnud. Ja hea, et sa selle praktilise poole ka tõid nagu välja, et nad päriselt ka panevad mõtlema mingit asjade üles. Meil on ju poodides enesearengu raamatuid või eneseabi, ikka paar riiulit. Või kuidas sinu kogemus, Mailis, on, et millised need nipid või täheldused on olnud? Ma arvan, et see tuleb ikkagi enda vajadusest. Et kui siin sai ka ennem mainitud, et erinevad raamatud on erinevatel etappidel tulnud, siis täpselt samamoodi see valik ongi tekkinud, et kui tunned, et tahad rohkem aru saada emotsioonide juhtimisest, siis võtad selle teema käsile. Kui tahad lugeda inimesi, siis hakkad seda hoopis uurima, eks, et kuidas see kehakeel meid reedab, kuidas pilgud meid reedavad. Kuni selleni välja, et kui ongi mõni terviseprobleem, eks, et siis sa hakkad ju seda uurima, sest minu taust tegelikult on ju tippsport olnud ja lõppes ära tänu sellele, et mu keha lihtsalt ei pidanud vastu. Mis andis väga suure tõuke selleks, et uurida, kuidas see võimalik on, kui sa justkui nagu teed trenni piisavalt, natuke liiga palju võib-olla, toitud tervislikult ja ühel hetkel su keha ütleb, et ei. Ja sealt hakkadki vaatama, et mis siis toitumises on, mida peaks vältima, kuidas see magamise rütm on, kuidas üldse palju peaks trenni tegema, siis saad võib-olla aimu, et vedelikku peaks tarbima, kui palju peaks, millist vett peaks tarbima. Mõni räägib, et kolesterool, et söö rasvast, teine ütleb ära söö üldse rasvast, üks ütleb söö muna, teine ütleb üldse ei tohi. Et kui sa jääd sinna kinni, et sul näiteks sõber ütleb, et muna on kõige parem hommikusöök ja sa söödki seda, aga sulle näiteks ei sobi. Mis siis saab, et me saame küll sõpru kuulata ja me saame vaadata, kuhu suunda minna otsima vastust, aga lõpuks on ikkagi enda peal testimine ja ise otsimine neid vastuseid ikkagi kõige olulisem. No kuidas ise minnagi otsima neid mõtteid ja vastuseid ja lahendusi, et hakatagi lihtsalt katsetama ja proovima või? No katsetamine võib-olla tuleks natukene hiljem. Eestis on tegelikult ka just tervisevaldkonnas ju päris mitmeid häid tegijaid. Näiteks Liis Orav, Riina Raudsik, kes mingil hetkel on võtnud kas meedias sõna või kirjutanud raamatuid. Madeleine Simson on näiteks väga hea raamatu ka kirjutanud, ma ei saa ka jälle pealkirja öelda.
aga just toitumise koha pealt, et kui lugeda või käia nende konverentsidel näiteks või lugeda nende raamatuid, sa saad juba mingi info kätte ja siis sa võid minna näiteks välismaist kirjandust vaatama, et Eestis tegelikult on see võlu, et me oleme väiksed ja meil tegelikult on päris palju oma ala spetsialiste, et sealt võiks tegelikult alustada enne katsetamist ja siis loomulikult katsetama minna. Et ikkagi kõigepealt uurida seda nii-öelda professionaalselt poolt ja saada need teadmised, et mitte lihtsalt hakata nii-öelda puhtalt tahte pealt nüüd proovima või. Just, sest kahjuks on nii, et hästi palju on igasuguseid tervisenippe ja tervisespetsialiste ja kui kuskil väga ja tegelikult ei küsita ju mingit diplomit või tunnistust näha, igaüks võib teha omale Facebooki lehe ja panna nimeks, ma olen nüüd tervisespetsialist. Kui sa ei uuri nagu päris inimestelt ja nagu päris tegijatelt, kes on mitmeid aastaid seda teinud, siis see võib lõppeda väga valusalt. Eriti noorele inimesele, kes võib-olla ei julge vanemaga rääkida ja lapse vanem saab võib-olla aasta hiljem teada mingisugusest suurest tervisehädast, eks. Nii et hästi palju ikkagi uurida tõesti professionaalidelt ja selle kohta koguda. Aga kui ka näiteks meedias hästi palju erinevad artiklid ja soovitatakse mida süüa, mitte mida süüa, et kuidas seda seal eristada või aru saada, et kes see siis nüüd räägib, et kas võtta kõneisikuna või mitte? Vot see on väga hea küsimus ja see on väga raske teema, sest hiljuti tuli üks artikkel välja homöopaatia kohta, kuidas see on väga nagu vale ja seda ei tohiks propageerida ja kõik muud jutud siin Eestis. Aga nüüd mõelda nüüd selle peale, et Saksamaal on see täiesti normaalne raviviis, Rootsis täiesti normaalne, Prantsusmaal, põhimõtteliselt igal pool Euroopas. Aga me Eestis ütleme, et ei tohi. Ja me ütleme Eestis päris paljudele asjadele, et see on voodoo, näiteks taimeravi on ka enamuste silmis, nagu see ei tööta. Kuigi ta töötab tihti paremini ja efektiivsemalt kui võib-olla see apteegi tabletteks. Aga me ei saa seda väita, sest siis on jälle jama, eks, et keegi lubas kuskile, et mingisugune taim aitab selle ja selle vastu, eks ole. Ehk siis ma ei saagi võtta seda hirmu ära, et kui sa kuskilt loed, et kas see on tõsi või mitte, siis ma võib-olla ütlekski, et pigem vaata, mis raamatuid selle kohta on, kas on eesti kirjanduses, kas on väliskirjanduses ja kui sa näed, et mõtted näiteks kattuvad, juba mitu inimest räägib sellest, siis on siin võib-olla midagi, millesse süveneda. Sest üks mu lemmik ütlusi, ma ei tea, kes seda ütles praegu, on see, et kui sa loed ühe raamatu, siis sul on autori arvamus. Kui sa loed 10 raamatut, siis sul on ühiskonna arvamus. Ja kui sa loed 100 raamatut, alates sellest on sul alles oma arvamus. Ehk kui sa näed, et kuskil sarnased mõtted korduvad, siis järelikult siin on midagi, eks. Et kui midagi on täiesti uudne ja tundub just kui imeravim või mingi imeasi, siis seda tasuks natuke oodata ja kõrvale panna ja vaadata, kas tuleb mingit infot juurde või võib-olla ei ole üldse oluline info, mis sealt just tuli. Hästi hea, et sa selle nii-öelda väga, tegelikult on ju hästi tuline teema ka ühiskonnas ja niivõrd osavalt tegelikult ju kokku võtsid, et just kui tuleb ise teadmisi otsida ja ammutada ja vaadatagi, et kus see kuldne kesktee läheb ja see 100 raamatu nõuanne on väga hea ja edasi viib kindlasti ka kõikidele teistele tervise osadele justkui. Aga Marii, küsikski sinu käest seda, kuna sa siin oled ka noor saatejuht ja kõike muud sellist, et kuidas sina arvad, kuidas saaks lapsi ja noori üldse rohkem lugema nii-öelda füüsilise tervise kohta või vaimse tervise kohta, et mis need nipid võiksid olla, kas siis koolides või ka vanemate jaoks? No ilmselt see on praegu päris raske, kuna meil on siin väga digiajastu ja kõik on oma telefonides kinni, kaasarvatud ma ise, et ma tunnistan seda. Ja ongi üsna raske see 15 minutit leida, et võtta see raamat ja keskenduda ja nagu mõttega lugeda, mitte lihtsalt lappad need lehed läbi. Et ma olen ise ka täheldanud, et nagu väga raskeks on läinud keskendumine ja kõik see, et ma nüüd üritan sellega suvelt töötada, aga rohkem võib-olla propageerida seda meedias ja koolides mingid häid raamatuid ja ei pea alustama mingi 500 leheküljelisest raamatust, mis on väga raske, väga spetsiifiline, et võib ka olla vabalt mingi 100-leheline süke kergem tervise raamat lugemine, et kas või sellest alustada ja anda see ots kätte, et jaa, et ei ole nii hull ja kas või, ma ei tea, tõesti 50 minutit päevas lugeda, et see ei ole ju nii hull tegelikult. Et võib-olla seda jah, et peaks äkki aitama. Just ja mul siinkohal tuli ka mõtet, kui kas või näiteks Napoleon Hill mõtlemist muutes rikkaks jõuaks võib-olla rohkem ühiskonda või üldse seda mõtlemist arendada, et oma pead kasutada natukenegi mingisugust asjade eristamisel, et sa ei pea just minema reklaamiagentuuri õppima seda.
aga kõike seda kasutada ja enesearengu perspektiivist ka. Aga Mailis, sa oled ühtlasi ka ju joogaõpetaja ja näojoogaga tegeled. Et hästi palju on erinevaid võib-olla juhiseid ja erinevaid selliseid raamatuid, mis õpetavad, et kuidas siis joogat teha kodustes tingimustes ja nii edasi. Et kust lähevad sealt need piirid, et millal võib-olla tasuks ikkagi minna ja päriselt koos mõned inimesega neid asju läbi teha ja proovida. Kohe jah. Kohe, sest see koroonaaeg näitas väga selgesti, et teeme küll Zoom'is tunde nii tore, aga no sa ei jõua neid väikseid aknaid seal vaadata, mis Kreeka keegi on. Võib-olla ühele inimesele saad mingi märkuse teha, aga kui sa samal ajal pead võimlema seal ekraani ees ja jälgima, mida nemad teevad, see on tegelikult raskem kui teha saalis tundi, sest saalis ei tehta kogu aeg kaasa, sa saad käia parandamas. Samal ajal kui videos sa pead hästi palju seletama, sa pead näitama ja kui siis see piirang saab läbi, nad tulevad saali, siis need asendid võivad olla päris valed. Kodus ei ole peeglit esiteks, et vaadata ja mis on veel huvitavam on see, et tihti me arvame, et me justkui isegi peegliga, et me oleme ideaalses asendis. Siis ikka saad aru, et ei no liiguta jalga natuke sinna, kätt natuke sinna ja siis tuleb hoopis teine tunne kehasse, eks. Et tegelikult tasuks kohe. Ja mis on võib-olla veel huvitavam on see, et igasuguseid kursuseid ju tehakse. Paaritunniseid, oled kohe mingisugune õpetaja või nädalavahetused. Loomulikult, kui sul on mingi tugev põhi all, et sa oled õppinud füsioteraapiat näiteks või midagi sellist, siis okei, vabalt. Aga kurvem on see, et paljud ei ole, siis nad hakkavad tundi andma. Ja isegi kui me võtame näiteks alustava kursuse joogaõpetajale, mis on 200 tundi, siis seal ei ole ka piisavalt anatoomiat. Ma käisin veel eelmine suvi spetsiaalselt lisaks võtmas anatoomia kursuse, mille peale mul tuttavad ütlesid, kas sa oled peast soojaks läinud, sellepärast et ma pidin kõik ladina keeles pähe õppima lihased ja luud. Ja nagu mille jaoks, eks, et nad ei saanud aru, et sa ju annad tunde, sa annad trenni, on ju. Aga minu jaoks oli see oluline, sellepärast et ma saan aru kehast veel paremini, kus on need väiksed lihased, kuhu nad kinnituvad, mis liigutus meil tegelikult vaja teha on. Et see ei ole lihtsalt see, et õpime mingid seeriad pähe ja teeme, vaid kuidas see päriselt toimib, kuidas see mobiilsus liigeste vahel töötab, eks. Tegelikult see spetsialisti juures käimine on ikka see algus, on ju, et saate selle personaalse kava paika, siis loomulikult võib kodus teha. Ja kindlasti on raamatuid ja kaarte, mis aitavad, aga vahepeal peaks ikkagi käima vaatamas üle, et kuule, et kas ma teen õigesti. Sest kui sa teed valesti ja teed endale liiga, siis tulebki see jutt, et jooga ei tööta või jooga pole minu jaoks. Ja kusjuures ma olen ka neid väiteid kuulnud, et ei ole minu jaoks või ei tööta, aga teisalt ongi see, et kui sa ainult kodustes vahendites võib-olla teed ja sul ei olegi seda päriselt tuge, et siis võib-olla ongi sealt ka igal elualal ju raske edasi minna või spordivaldkonnas samamoodi, et kui sa ikkagi väga valesti ujud ja sul on pärast selg väga nihkes, siis ongi see, et aga miks sa ei läinud kohe professionaali juurde, et see hilisem aeg, mis sa investeerid enda kokkulappimisse on ju suurem. Aga võib-olla küsikski sellist asja, kuidas sa ise, kui sa näiteks ka õppisid selleks kõigeks, et mis roll on kirjandusel olnud ka sellel erialasel? Või on pigem hästi siuke praktiline pool? Ei, tegelikult on väga suur olnud, sest ta on hästi ikkagi käsikäes toimiv teooria osa ja praktika osa, sest kõik, mis sa teed matil, peegeldub su tavaellu ja kõik, mis su tavaelus on tegelikult, on samamoodi peegeldus matist, eks. Et väga hea on vahepeal vaadata mingeid asendeid, mis tehakse, mis ei meeldi üldse, mida need siis päriselt räägivad või mis tulevad hästi välja, eks, et kuidas see siis su päriselus väljendub. Anatoomia kindlasti on väga suur osa, siis on samamoodi näiteks sidekude, millest ka väga palju ei räägita. Eesti kirjandusest ma ei tea, palju seda üldse on, aga sidekude on hästi oluline tegelikult ka, mida vanemaks me saame, liigesed, et kogu see teema. Ja samamoodi vaimsuse pool, eks, meditatsioonid, jooga ise tegelikult ongi ju liikuv meditatsioon, aga joogastiil on erinevaid, nii et kuidas sinna juurde panna näiteks mantrad või mudrad, käteasendid, eks, et mida need teevad, kuidas need toimivad. Et samamoodi mudrade ja mantratega saab ju ka tervist tervendada, eks. Mis nüüd võib-olla mõnele, kes kuulab, tekib kohe küsimus, et mismoodi, et ikka nagu ravimid on selleks, et aidata. Et tegelikult saab ka teistmoodi.
nii et selline nii-öelda erinevate piiride kompimine justkui on oluline ja teisalt ka siis tõesti vaadata ja mõelda, et kuidas ja mida käsitleda ja mispidi. Aga Marii ja Helen, kui sa nüüd seda nii-öelda diskussiooni alt siin kõrvalt ka kuulnud, et mis sulle võib-olla endale ka noorena jääb kõrva või kuidas sina saad üldse informatsiooni, oletame näiteks jooga kohta või mediteerimise või siis ka üldse teiste teemade kohta, oletame kergejõustikku, et selline tervis on ju nii lai valdkond. Jaa, on küll, eks ma ise ka nagu hoian ennast kursis erinevate uudiste ja selliste väärtuudiste lugemisega, mitte ainult siuke kollane ajakiri on ju, kust kes kellega on ja mida iganes veel on ju. Et ja siis võib-olla nagu just küsida näiteks mingitelt vanematelt, tuttavatelt, sugulastelt, et kas nemad on midagi teinud, et siis selle järgi nagu ise minna, otsida üles ja just enda vajadustele nagu küsida abi või jah, lugeda ja kõike seda ja. Aga kuidas sina tunned, mismoodi lugemine üldse aitab tegelikult tervise puhul kaasa, vaimset tervist siis näiteks mõeldes? No sa nagu oled hetkes ja loed ja sa oledki, et sa nagu mõtled ja see ei ole lihtsalt see, et ma nüüd olen telefonis, vaatan mingit YouTube'i videot ja lihtsalt vahin seda, on ju. Et see ei aita ju tegelikult kaasa ja see ei rahusta ju pead üldse nagu maha. Et see lugemine on lihtsalt selline nagu mõnes mõttes teraapiline, et sa loed lihtsalt sõnu ja kui sa saad sellest abi ka, siis no mida iganes väga hästi ju. Siis on just kui kirst tordile lisaks. Aga kui me hästi rääkisime tegelikult siin ennem sellest, et see, mida sa seal matil teeb, peegeldub ka ju su päriselus, siis kui nüüd vaadata füüsilise tervise poolt ja lugemise seost, et kui tihti võib olla mingi uus teave või informatsioon, mis sa kuskilt saad, innustab edasi jätkama ja tegema midagi? No kindlasti saab raamatutest väga palju motivatsiooni ja sellepärast olekski hea endale teha harjumuseks, et lugeda, kes on hommikuinimesed, eks hommikul, pool tundi, 15 minutit saab ka, aga kui mõelda, et tänapäeva inimese see fookus on hästi hajuv, siis võib-olla 15 minutiga sa ei jõuagi sinna süveneda, eks. Ja teisalt, kellele meeldib õhtul lugeda, siis see on väga hea variant jälle pannagi arvuti kinni, telefon ära ja häälestada ennast nii-öelda magama minekule, eks, et sa võtad selle pool tundi ja võib-olla isegi tunnikese, on ju. Ja kui sa niimoodi jätkad igapäevaselt, siis ei teki seda tunnet, et mul on nii halb tuju, mitte midagi ei loe, ma isegi ei tea, mis ma teha tahan, on ju. Inimestel on erinevad mõtted. Siis sa lihtsalt loed, saad mingisuguse mõtte, kellegi teise mõtte ja sa mõtled, okei, tegelikult see resoneerub ja see on ka minu elus võib-olla sellel hetkel väga hea mõte. Siis tuju jälle tõuseb, et kindlasti on kasu. Just kui seega, et kõik on ju omavahel seoses, et see, mida sa üldse ka elus teed või mõtled, et see hästi palju rakendub ju päriselt ka tegudes või üldse ka selles, mis võib-olla lektüüri sa valid endale õhtul siin öökapile või hommikul lugemiseks. Aga millised on teie lugemisharjumused üldse? Hetkel väga kaootilised, sest et kui on suvi, siis mul ei ole mingisugust rutiini ja ülemõtlejale on rutiinis elamine lihtsalt väga, väga mugav ja väga mõnus. Et ma tean kellaajaliselt, mis mul on, kus mul on, millal mul on aega ja praegu ma lihtsalt olengi nii. Nüüd on vaja muru niita, nüüd keegi kutsub välja, okei, nüüd peaks süüa tegema. Nüüd on see, nüüd mul on uni, okei, sinna laagrisse pidin ka õigus minema. Nüüd peaks asjad, õigus, oi, nüüd peaks toa ära koristama, siis oledki nagu mingi, mis ma teen, on ju. Ja siis ma loen põhimõtteliselt siis, kui raamat kätte nagu juhtub. Mis on nagu selles mõttes suht halb, aga vähemalt ma loen ja see on juba edusam. Ja, et just nagu hakata siis uuesti seda rutiini ka lugemises, et õhtul loen pool tundi, on ju. Ja Mailis, kuidas sinul lood on? Mina olen igasugused variante katsetanud. Ma olen isegi mitte kella 5 klubis olnud, aga kella 6 klubis. Ja siis ma sain aru, et see ei ole mulle, sest Eestis elades talvel kell 6, sul ei ole mingit motivatsiooni. Sa teed need asjad ära, sest peab tegema. Aga rutiine ja harjumusi tehakse ju selleks, et sul oleks mõnus olla ja kogeda, eks. Nii et see kestis umbes 1 hooaja ja siis ma otsustasin, et ei, suvel seda võib teha, aga mitte talvel. Ja see on siiski püsinud, et hommikune lugemine sobib minule.
kui ma hakkan õhtul raamatut lugema, siis ma jõuan umbes 3. lauseni ja ma juba magan. Et õnneks nagu unega mul ei ole kunagi probleemi olnud, et nii kui ma lähen magamistuppa, padi, selge 5 minutit ja uni tuleb. Et isegi kui ma olen mõelnud, et see, nagu ma ütlesin ka, et see on nii hea viis, on ju võtta see päeva melu maha ja siis keskenduda. Ei tööta, õhtune lugemine ei ole minu jaoks. Aga sellepärast ongi nii oluline ise katsetada. Ja ma olen kuulnud ka inimesi, kes loevad lõunapausi ajal. Et nad võtavadki omale näiteks mingi supi või smuuti, sellise kiire vahepala nii-öelda ja siis loevad. Et kuidas sulle endale sobib, seda peaks kindlasti katsetama, et ei ole nii, et keegi ütleb, keegi, kes on väga tuntud nii-öelda kõneleja, et nii on, näiteks see Robin Sharma kella 5 klubi on ju, nii kui raamat välja tuli, pool Eestit oli klubis on ju, et sa ei saa nagu selle järgi minna, sa võid katsetada. Aga siis on õige aeg ka vaadata endale peeglist otsa, et kas see on mulle ja julgeda öelda, et tead, see ei ole mulle, see ei ole sellepärast läbi kukkunud. Aga tihti kardetakse seda, et kui ma korraks liitusin ja hakkasin seda liikumist tegema, neid liikumisi on palju erinevad, dieedid on ju, sellerimahlad, kella 5 klubid, aga tegelikult on okei. Sina kuulad oma keha, sina kuulad, mida sinu mõistus ütleb. Proovisin, ei sobinud, võtame järgmise asja, eks. Ja talvel on hästi legendaarne see talisuplus ja ma ise ka katsetasin eelmisel kevadel ja siis juhtus niimoodi, et ma mõtlesin, siuke väljakutse vist oli isegi, et käi terve aprill nagu iga päev ja siis viimasel nädalal mul pimesoolega oli väike probleem ja läksin lõikusele ja siis sa justkui tunned, et mõnes mõttes keha ütles, et aitab, aga teisalt ikka see kamba vaimis ja nagu tunne nii suur, et keegi on ju öelnud, et see on oluline või keegi on selle kohta need Wim Hofi meetodid ja kõik asjad. Aga siis sa tunnedki, et aga see on normaalne, kui see vahepeal ka ju lihtsalt katki jääb. Et see tunde nagu harjumine sellega, et sellest just tihti ei räägita. Ei räägita jah, pigem on kui me võtame laiemalt, siis praegu ühiskond ongi ju rohkem mehelikus energias. Ehk siis saavutamine, tegemine, see, et sa voolad või lihtsalt oled, selle peale vaadatakse, miks sa laisk oled, vaata. Sa pead kohe tegema, on ju. Ja samamoodi katki jätmine, et kuidas sa nii nõrk oled. Ja tegelikult me peaksime minema tagasi sinna poole, et kuula oma keha, kui sul ikkagi juba pime sool karjub, et ei, siis on õige aeg öelda ei. Võib-olla külm dušš. See on ju tegelikult sarnane, lihtsalt ta ei ole sul seal 0 kraadi, aga kui sa ikkagi paned omale hommikul selle jäise vee sealt dušikabiinist jooksma, sa saad selle sama efekti. Täpselt. Just, ja siis ei karju keha ka nii hullult või ka näiteks suvisel ajal see, et sa lihtsalt selle jääkülma veega, mis sul sealt voolikust tuled, lihtsalt kastad korra ennast ära, et see on hoopis palju süksem virgastav ka ju kohati. Et kõik need. Aga võib-olla kuidas selle tundega toime tulla, et vot ma nüüd üritasin, me just ennem ütlesime ka, et sellest ju ei räägita, et see ei sobi mulle, et mis siis nagu pihta hakata sellega edasi. Et lihtsalt võtta mingisugune uus praktika või milline teie kogemus on olnud. Näiteks ka selle kella 5 või kella 6 klubiga, et kõik aitab. Et kuidas selle emotsiooniga edasi toimetada? Kindlasti uus praktika aitab selles mõttes, et ta viib su mõtte mujale ja siis ei teki seda tunnet, et näed, mul kõik sõbrad teevad edasi ja mina olen justkui läbi kukkunud, eks. Aga teisest küljest ka see tunde aktsepteerimine ja lihtsalt olemine on hästi oluline, millest tegelikult juba natukene räägitakse, aga ma nõustun vähe, et ükskõik mis tunne meil see on, kas see on negatiivne, positiivne, kurb, viha, seda tegelikult tuleb lihtsalt lasta olla. Kas mõned päevad, võib-olla mõned nädalad, võib-olla sul läheb kuu aega selleks, et aktsepteerida seda, et tegelikult see ei ole mulle ja tegelikult mulle ei meeldigi. Aga ma tegin seda kellegi teise pärast. Mulle meeldib see praktika tegelikult, et sa lähedki peegli ette ja sa vaatad endale otsa, et kelle pärast ma teen, küsid endalt. Sa saad seest kohe vastuse. Kas see on sinu pärast, siis sul tuleb see hea tunne või sul tuleb mingi nimi. Tihti me teeme vanemate pärast või sõprade, kindlasti on see nimi, mis põrkub ette. Siis sa saad aru, okei, ma ei pea seda tegema. Aga see hetk, et sa otsustad, et ma võtan selle vastu, ma lasen selle tundel olla ja ma ei sunnigi kohe minema edasi, kui ma tunnen, et ma praegu ei taha. Loomulikult sa võid võtta uue praktika, kui see sind aitab, aga enamasti on pigem see vaheaeg oluline, et sa nagu lasedki olla, teed võib-olla muid asju, kooli asju, töö asju, loedki rohkem, eks. Ja siis võib-olla sealt raamatust sa leiad midagi hoopis muud, mis ei ole see, mis sa varem tegid ja võib-olla sa avastad, et külm näiteks ei olegi minu jaoks okei. Jaa. Väga uus ja see peegli mõte on üli hea. Peaks isegi praktiseerima seda. Aga Marii, millised on võib-olla sinu mõtted sellel teemal, et kui miski jääbki katki, et kuidas edasi liikuda?
nagu siin ka enne mainiti, et just aktsepteerida seda tunnet ja öeldagi endale, et see on okei. Ja ma olen niisama ka tubli, on ju, et ma olen niisama ka hea inimene, mis sest, et ma jätsin selle katki. Et ma olen ikkagi täisväärtuslik nagu kõik teised inimesed. Ja mind on näiteks aidanud, kui mul on selline võib-olla segasem periood olnud, ma olen maalinud kas või mingeid päikseloojanguid või mingisugust ükskõik mida. See on nagu selline hästi rahustav ja sa nagu maalid ja oled oma mõtetega, aga sa oled lihtsalt, sa oled ja see on nii sükene nagu rahulik ja selline kas või panna mingi rahustav muusika kõrvale ja lihtsalt maalida ja olla selles hetkes ja nautida seda. Väga head mõtted, just see hetke nautimine, et mulle tundub endale ka kiiremas elutempos vahepeal olles või päris tihti, et seda hetkes olemist või seda, kus sa lihtsalt tunned, et nüüd ma olen, et ma ei pea kuhugi jooksma, ma ei pea millegi peale mõtlema, et seda ja pärast, kui sa oled selle ühe hetke kas või minuti kuskil seisnud, siis sa tunned, et su patarei nagu sai 50% rohkem täis. Et just ka neid hetki ja tihti lihtsalt kas või raamatuga seda aega veetes või miks mitte ka midagi muud lugedes või kuulates. Või lihtsalt me eelmise episoodis rääkisime vaikusest. Et kas me üldse oleme valmis vaikust kuulama, et Jaan Tätte on hästi huvitava raamatu selle kohta kirjutanud. Et kõik see, kuidas teil üldse vaikusega lood on, et ta on ka tervise teemadel selles mõttes oluline, et kas me üldse talume seda või kuidas me seda vastu võtame? See on hea jätk eelmisele punktile, mis ma tegelikult tahtsin ka sisse tuua, et sotsiaalmeedia, eks. Et kui sul on see hetk, kus sa loobudki mingist koos tegemisest nii-öelda või mingist harjumusest, siis pane sotsiaalmeedia ka kinni, sest seal need postitused tegelikult segavad. Sa näed ju neid inimesi kogu aeg neid asju tegemas, siis tekib sul kahtlus, sul tekib nii-öelda FOMO ehk siis nagu eemale jäämise hirm, pluss on igasugused tsitaadid hästi popid, et kuidas olla edukas ja siis sa loed neid ja siis sa mõtled, et sa ei olegi edukas, see ei ole mitte miski. Ja niimoodi su enda mõistus tegelikult teebki sulle selle halva tunde ja siis sa ei saagi sealt välja. Et tegelikult selles üleminekuperioodis võiks panna, kui päris välja ei saa lülitada, siis minimaalselt, et võtadki tund aega päevas. Võib kõlada julmalt, aga võtadki tund aega päevas ja rohkem ei ole. Ja siis jääb sul aega selleks vaikuseks, sest vaikusest tulevad vastused. Ja kui siin ennem käis, et võiks maalida, siis mina ütleks, et võiks minna loodusesse ilma kõrvaklappide ja telefonita, lihtsalt jalutada ja saad nii palju vastuseid. Mitte see, et mõni lind sulle ütleks need vastused või mõni kivi, aga su seest tulevad need vastused. Loodus lihtsalt peegeldab sulle, mis parasjagu toimub. Ja, see on hästi aus. Kunagi oli üks hästi huvitav tsitaat, et loodus ei salli idioote. Et see pani minust kuidagi hästi selle punkti, et neile, kes lähevadki tõesti kõrvaklapid peas loodust nautima, et kuidas sa seda naudid, kui sa isegi ei kuule, et sa ainult võib-olla tajud seda, et ma ei astu nüüd oksa otsa, aga kõik see muu pool, mis sellega kaasas käib, et just kui see nautimine, et Marii, sina oled Järvamaalt kaunite metsade vahelt, et kuidas sul selle looduse ja selle nautimisega on? Ma hiljuti sain aru, et mul on väga raske üksinda enda seltskonda nautida ja siis ma panin ennast fakti ette, et nüüd ma lähen üksinda jalutama metsa. Ja see oli päris õudne. Ja siis mõtlesin, et kõik on hästi, ma ju tunnen ennast kõige paremini, ma ei hammusta ei saa ennast, on ju, ma ei tee midagi halba endale. Ja siis ma läksingi ja olin ja sain aru, et nii oluline on ise endaga aega veeta. Et jah, sõpradega on tore olla ja perega on tore olla, aga kõige olulisem on ise ennast aktsepteerida just sellisena, nagu me oleme. Ja kui me ei aktsepteeri ennast, siis peab selleni jõudma kuidagi. Ja väga ausad punktid tegelikult. Ja siin lõppu võib-olla kulminatsiooni nootidena küsiks sellise huvitava küsimuse teilt mõlemalt, et kui üks raamatukoi, kes on sajandeid elanud seal raamaturiiulite vahel, pääseks välja päriselt loodusesse, et mis seal erinevat on võrreldes selle temale harjumuspärase raamatumaailmaga, mida ta on juba sajandeid lugenud? Sa mõtled nüüd, et pääseks loodusesse? Jah. Sükene paras koi, kes on ainult raamatuid lugenud, süke putukas. No eks ta saaks seal paraja šoki, ma arvan. Ja ma ei oska öelda, kas see nüüd on nagu kõige paremas mõttes šokk.
võib-olla rohkem kurvemas mõttes šokk, sest ega inimene ei oska ju endiselt loodust hoida. Ja kui ta nüüd tuleb ja vaatab, mis võib-olla oli siis ja on praegu, võib-olla see kiirendab ta elu ja kustumist. Niisugune vapustus, südamerütmi häire. Marii, mis mõtted sul on? Ja ma mõtlen üsna samamoodi, et see ongi selline hästi imelik ja selline võib-olla tõesti šokk just, et mis mõttes või nagu, et kuidas saab nii olla. Jaa, aga ma usun, et on selline huvitav noot, mida kuulaja saab ka tegelikult jääda nüüd mõtlema ja panna kas või korraks pausi peale. Et mismoodi me tegelikult käitume sellega, mis meid ümbritseb ja hoiab ja päriselt olemas on. Aga küsikski teie käest tegelikult 3 soovitust, mida võiks lugeda keegi, kes soovib rohkem saada teada tervise teemadel. Ja et võib-olla ennetada seda tema šokki, siis natuke avada ka seda, et mis seal raamatus olla võib. No, elu eliksiiri ABC, ma täpselt pealkirja praegu muidugi ei mäleta, aga neid raamatuid on palju, aga see üks raamat on kindlasti üks vanem raamat. Aga kui seda lugeda, siis sa saad põhimõtteliselt iga aine kohta, iga taime kohta nagu ühelehelise teksti, mida see sisaldab, miks sul seda vaja on, mida on valesti tehtud, mida näiteks mehed peaksid oma tervise turgutamiseks tegema, mida naised peaksid tegema. Aga see nüüd on tõesti nagu inimesele, kes tahab süvitsi minna, sest see ei ole kindlasti juturaamat, mida nüüd lugeda nagu lehekülgede kaupa, vaid sa loed selle ühe punkti läbi ja siis sa seedid seda. Ja siis sa võib-olla mõtled, kui sa järgmine kord toidupoes käid, et kus see aine on ja mida ta täpselt teeb ja kuidas ta toimetab. Sest kui seda lihtsalt läbi lugeda, siis sealt ei jää mitte midagi sulle kaasa, eks. Nüüd on mul küll täiesti tühjus peas, mis raamatu nimed olid, mis ma sulle saatsin. Aga vähemalt saab pärast kuulaja sotsiaalmeediast vaadata, mis need olid. Ja ma usun, et see elu eliksiir võttis väga huvitavalt tegelikult kokku need teised raamatu teemad, mis sul olid kirja pandud. Jah, no teised olid selles mõttes lihtsamad, et esimene neist tegelikult kirjeldaski arsti vaatevinklit sellele, mida me ka korraks puudutasime, et kuidas näiteks homöopaatia on Eestis keelatud, aga mujal maailmas lubatud. Mis ravimeetodeid veel on, gaaniteraapiad näiteks, mille puhul need aitavad, eks. Et ta tõesti tõestab seal ära, et sul ei ole alati vaja minna lõikusele. Vahest on ja nõustun, aga mitte alati. Et miskipärast meie arstiruumis on see nagu lihtne asi, et võtame välja, lõikame ära, tehtud, aga probleem jääb alles. Lihtsalt see liigub järgmisesse kohta. Ja hästi huvitavad soovitused ja kindlasti ka just ka nii-öelda arsti perspektiivist või kellegi teise kingades ennast seda korra panna, sest et ka nendel teemadel võib-olla tihti jäävadki kõlama nagu ühed osapooled, aga et näha ka seda teist vaatevinklit sealt poolt. Et see on tõesti huvitav. Aga Marii, millised oleks võib-olla sinu soovitused või mingi selline eriline murakas, mis teeks päeva huvitavamaks? Nüüd Lea Dalilioni Joonista valgus, mille ta ise kirjutas. Et ta kirjeldab seal enda elu, et kõik seal räägib esoteerikast ja kõigest sellest, aga see keerleb läbi selle, kuidas ta võitleb vähiga ja kuidas ta ka alguses üritab omal jõul sellega nagu toime tulla, kuigi siis ta läheb ikkagi professionaalset abi saama, nii-öelda on ju, kuidas võtta. Ja siis professionaalse abi kõrvalt tegeleb endagi ise oma kätega, ravib ennast kividega ja ta kirjeldab seal, kuidas mingid kurjad nagu jõud tema juurde tulevad ja kuidas see võtab nii palju jõudu temalt, et need välja endast saada, et see on väga huvitav lugemine oli mulle, et võttis kohe pisara silma, et nii lahe inimene ja kahjuks teda enam ei ole. Jaa, aga samas ilmselt ta mõjub ka selles mõttes hästi raputavalt, et kuidas me julgeme ise endasse vaadata ja kõikide haiguste ja muuga toime tulla, et paar tuttavat arstiga näinud, et inimene tuleb, ütleb, et tee mind korda, aga tihti on asi selles, et ole hea ja vaata korra oma valikud üle ja mõtted üle ja siis vaatame ka raviplaani. Et selles mõttes selline ise endaga justkui hakkama saamine tundub, et on tänapäeval ühiskonnas ka üks selline
valupunkt, aga samas positiivsel noodil saab öelda, et tundub, et asi on paranemas, et me ikkagi aina rohkem tahame teada saada, kuidas miski toimub. Ja kui juba 14-aastane loeb sellist kirjandust, siis tõesti on lootust tuleviku generatsioonidele ja põlvkondadele ehk rohkemgi. Aga meie poolt suur aitäh, et te kuulasite, head kuulajad, kes siis ükskõik mis toimetuste kõrval sa tegid, võib-olla hoopis looduses jalutades kuulasid või raamatukogus uut raamatut otsides. Aga meie tegemistega saab jätkuvalt olla kursis läbi sotsiaalmeedia, Instagramis ja Facebookis @inspireerivad raamatud ja kuulata Spotify's, SoundCloudis ja Apple podcastis. Ja kui tekib veel lisamõtteid ja informatsiooni, siis võib alati saata meile või siis www.teevid.ee noorteinfoportaali kaudu. Aga kas te soovite miskit kuulajatele veel öelda lõpusõnumina? See on alati selline huvitav koht, kus tahaks nii palju öelda. Aga ma arvan, et mõte jääb enamasti ikkagi selleks, et jälgida oma südant. Ükskõik, kas on mingid valikud, kas on mingid raamatud, mida iganes sa elus teed, et see oleks alati kooskõlas sinu endaga. Väga hea soovitus. Mari? Mina arvan, et proovida elada hetkes ja õppida ennast tundma ja endaga aega viitma, et see on, ma arvan, kõige olulisem. Jah. Oscar Wilde on hästi tabavalt öelnud, et ole sina ise, kõik teised on juba võetud. Nii et selliseid mõtteid, aga suur aitäh ja järgmise korrani!